Hei nakengki nang temanai nang sebab orang mutai je orang atai je orang anak hati berkaitan o hayani nokpang sristi khainai bubaga nung bulpang tulumani boni bang isa ani khani khupang no sadi angno boni bang hamari maros Nike buri phang tuluma ba kahande tuma beri phang obo ang tong nung beri phang no maya nanga gui tei lumani ano sejimani lai buri phang kai ge tuluma ni ba kahande tuma beri phang tulumani nikha tuyung kotorma wo mung samaya toksa tong lui ro beri phang kai no toksa tong lui sai khang khan nung bono khasaya boni bangui nung beri phang tulumani ani yakang tulumani lai ang no khabai anjak tabok ani khani mungsa hasanggi ang mung sasaya ano nung ronai ke rodi he mutai nung je propa ani loge o ke tongdi te ano kok khaisa salangdi borok monoisho sarok bahai ke papi hayungo te phayai yognai bahai ke papi ni yognai te kaisa borok monoisho bahake pap kebang make thoi kebang pap ni phiok jangnai nung ano asod desa a tabok ang asud no ni thaneo sangu ongke nadi je borok khan sal busuk mutai ni khogoi naja busuk bang mutai ni samang tangja khogja bujak tong pape dormo pali go duta jaknai aproke papang kuke bo pap jagatai soknai te dormo kopang bo ani khani angbai misir mapangnai te borok munisho papai thuinai boni bang boroto kaikha tonggu je borok khanun pap kopang khanun bongsoro saya ke boroto mapangnai asuke thuinai ni pap yoknai boroto omaya rokni bagui ke thuinai ni rokni bang nera sisagui thuinai ni pap ma yoknai te kaisa mutai ni bagui samang tang tongnai bo ke simalung ba nokla sati horsni salsini sok tongni nangnai bo ke nerasi sati sok mani onotanti ang o hayung no sananai nokpang bubaga nini obro ang khorok nui ke asai khainai o amai hayung no kusuno bukha khaini te borok manusia dondo dosa kate roni bagui ang asai khainai nang imang go nukjak khaigi ba tabok biang thanglang omutai
no thanggo nukjak phaidi ba o noktungti nung tuma asuk guri phang tolago musai kai ma tongphailang nung seba ung phailang asuk dukho joraga hake kok sa phailang nung seba ung lang noktungti nung tini imang nukmani je nung kobor chagui nung horui tongmani bo angni o mutayoi ang upatini hayunggo ang tongmalia tilang sidi ano nini logewo o mutayoi noktungti nung nukhung khai u hayunggo dukho petano phunuk lang thangi hayakhe borok muni sosarok mutaino sinia khanai mutaino pogui thangnai rok papini susajaya khanai noktungti nung nukhung sima khanai ang teoi waisa nono sabika ang nukhung si khagani bata hike o mutayoi nung biang khang pailang o mutai ang jagat ni bubakra ang jagat ni naphang o mutayoi ang bai te waisa nukjak phaidi o mutayoi ang bai nukjak phaidi kok sa phaidi ba o mutayoi ano sininai nungsi teman dukho tong sadi noktungti nung hayunggo thangmani nung nukhung khai ma tongmai o mutayoi o mutayoi o mutayoi o mutayoi ya thong ma thang ne pai be ka tang ma dos ne ka dai ti ai no tong ti nam le hai ra ka ma ha ka hai pai ja la ta bu ma bu kha ba hai ma pai ja nai ro nai re ga bo tho khlo pa ni kena kade sadu mama sasu mo burba burun tong ha osai ro kan nai re nyai phigra di osai ro ba nai ro gui pai ro sok pai la hamle ang pal man ya ble tak seba non le nai ro philai chinai ba kuwa thang ya de thang ya thang di ni mo burba burok no ni mare songroksi harai ro ma sina da bai mai chu Phadi phadi thang lại xin nè phadi ai mò tông đi
salsi thang pail hamle tak ang batama khasina hani mare songbo ano siya kai thang pai bel ha lama go bo mosa mayong khorang lama hasal ma ang tak sama se thang ma sina oro gai ringo pas ma thuga sina o motai ro ni ro si sama sina ni ro nai klai si di